Iqnan keuvni bidaef laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqdui yawbae dzawgeuf ghae-euq uqdzan-anr tafler-awr par dzawgeuf kar-eu. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq laer naqba ngaq-anr bae aqduimaf par dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqdui nae dawqpae taqtaq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 4 mae arlawr. Ngar yawrgaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer naeq-aer taf-eu tsawrhaq mae. Nawmaf aqyawfmaf-anr khawf ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jawrpaw jawr-eu ghaq, mirtsaq paw jawr-eu ghaq navmaqtser huiq-eu mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-ur. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 31-anr jir jawrpar aertaq nga laer ngeur nar, nawmaf jawrpaw Sanqpaq Miqyaer jawr nar, yawqpaw yawq aqsurghaq jawr nae par ciqtaq beuq laer boftaq-euq mae arlawr. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui jawrpaw jawr ngaejawr-aq, yawqpyawq yawq-anr jawr nae aqsurghaq aqdui-anr par ciqdaq peuq nmr laer aertaq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq laer uqdzan taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma arlawr. Iqnan-aq, Daqyeqlav yawhuiq 6 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiqkawv-anr aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Daqyeqlav sanqbof yawhuiq 6-anr bae Daqyeqlav-euq garkawv boftaq-euq mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf, Baqburloq tsawrhaq nae nyaef ghae-awr nae zaqkhav bigeuf lafkhoer keuq-eu aqli tiq li pyeuf-eu mae arlawr. Daqyeqlav aqyawf-aq yasiq tsawrganr anr-eu mae. Aqyawf-aq Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-euq guvyar yawzeu baw-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Aqyawf-aq sarjax yif-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Teu-eu baqdanae tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, Baqburloq mirkhanq-anr-euq sanqpaq Daqlir laer kur-eu khoerghaq Daqyeqlav-anr bae nuikhanr shir-eu mae arlawr. Daqyeqlav-anr gaq-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae aqyawf-anr bae sanqpaq Daqlir Baqburloq mirkhanq-anr ciqhuiq ciqgor nae yawhuiq bigeuf mae arlawr. Aqjeq ghae mirnae aqyawf ciqhuiq ciqgor gar yataf-euq nga. Aqjeq mirnae aqyawf sarjax yif-eu nga. Daqyeqlav jawrpaw Miqyaer jawrcaw mirnae mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqdui jawrpaw Sanqpaq Miqyaer jawrcaw ngaejawr-aq, aqduimaf khawf sarjax yif nya lar-eu mae arlawr. Aqdui-anr khawf Miqyaer guiqlanq biflaf-eu mae. Mirkhanq heukhanq-anr uvlanr-eu, mirkhanq paw bawqdzaq-eu armaf paw-euq tsawrhaq maqaer, uvlanr-eu paw-euq tsawrhaq deuq maqaer, sanqpaq lafov teq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq Daqyeqlav-anr muir-eu mae arlawr. Daqyeqlav heughaq-anr aqjox ya lavsaef paq nga. Daqyeqlav heughaq-anr bae aqjox-aer iqbax povmawr paq nga laer laejae laejae laejae-aer pov nae, iqbax tiq hmq povmawr-euq mae arlawr. Iqbax oer hmq povmawr ngaejawr-aq, sanqpaq jawrgar lar-euq mae aqyawfmaf. Sanqpaq-or, mirkhanq heukhanq-aq, nawr-aq uqduq tanqgeur-eu tiq ghaq pyeuf mae, jaceuq geur-eu tiq ghaq pyeuf mae, nawq lof-aer huiq-eu tiq ghaq maqjawr-a laer. Mirkhanq heukhanq lafkhoer jawr-eu yawqha mirkhanq tsawrhaq maqaer, daqzan tsawrhaq maqaer, nawq-anr bae uqduq maqtanq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, arlaq jaqshir-euq kuv-anr nyaef-anr nae, arlaq jaqshir-euq jar bipyeuf-ir-awr, arlaq jaqshir nae bi kawf saef ma laer sanqbof janrdov naeqlaf laer, dawqgaq ka naeqlaf laer aer-iq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq khoerghaq jir shiqshaq jir tsawrhaq baqdanae tawvler-euq mae arlawr. Noeqmawr ler-euq mae. Aerlof-aer mirkhanq heu haq ngaq-anr uqduq yabi tanq nga laer siqnya ler-awr, khoerngae povjawr-aq, sanqbof janrdov-awr nae mirkhanq-anr bif haw ghae mae arlawr. Mirkhanq-anr bif haw ghae-awr nae, sanqpaq Daqlir-anr uqduq maqtanq-eu deuq-aq, arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr bidzaq ma, bi kawf saef ma laer aer-eu sanqbof khoer bif haw ghae ngae, Daqyeqlav tawv siqnya-euq mae arlawr. Daqyeqlav tawv gaq-euq mae arlawr. Teu-eu baqdanae Daqyeqlav Sanqpaq Miqyaer-anr yawqnan nav-euq guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Daqlir-anr maqngeur nar, tiq ghaq-iq guiqlanq maqya shar, tiq ghaq-iq uqduq maqya tanq-a laer dawqgaq kataq-euq mae. Aerkhawf Daqyeqlav tiqnan smq pov larghov yaqpaw-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq paw ciqpyawr nae guiqlanq shar-eu mae. Khoerlof-aer tiqnan smq pov guiqlanq sharluf aryamq lafkhoer tersar teu gaqlar-euq mae. Sanqpaq Daqlir-anr uqduq maqtanq-eu deuq-aq, arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr nae bi kawf saef dzaq ma laer sanqbof janrdov-awr nae bif haw ngae, Daqyeqlav nuima maqcawv-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq shar-eu mae. Aqyawf jawrpaw jawr-eu ghaq naeq-aer bawqdzaq-eu mae. Aqyawf naeq-aer jawrcaw-eu ghaq-anr bae jasawr-eu mae. Aqyawf jawrpaw jawr-eu ghaq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf guiqlanq shar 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 shar, maqdzaq-eu zanr dzanr dzanr-aer guiqlanq shar shar, hawq maqdzaq ircuf maqdawr guiqlanq shar. Tiqnan shar ghawq Miqyaer aqyawf-anr aqpoeq maqbif naeq-a. Nyiq nan sar-awq maqbif naeq, smq nan sar-awq maqbif naeq. Aqjeq ghae maqbif naeq nga. Daqyeqlar-anr cawba-eu gharduq, Daqyeqlar-anr bae guiqlanq bif-eu gharduq, mq khoertav nae oeka luf-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr, mqdmr yawkaq-anr jawr-eu naef saqdaq le le-aer lavcoeq-eu baqdanae maqoe keuv nya-aer, 21 nan ga-ir-euq mae. 21 nan ga-ir-awr nae 21 nan Daqyeqlar guiqlanq sharbyan ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq naef saqdaq-euq tsawrhaq-anr bae deuvghaq-awr nae, Daqyeqlar jawrgar oekeuv nae guiqlanq bif le-euq mae. Sanqpaq nae dawqgaq kataq-euq arnan keuvlar ngae, Daqyeqlar-anr bae nyaef-awr nae, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr keuvlar-euq mae. Arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr keuvlar-awr nae, aqyawf maqguv-a lawr. Sanqpaq Miqyaer jawrgar aqpoeq yaghaq-euq mae. Aqmeq. Tiqpov taef-aer aqyawf-anr arlaqjaqshir kuv-anr Sanqpaq nae binyaef-anr ghae mae lawr. Sanqpaq nuima cawv duidui mae, Sanqpaq Daqyeqlar-anr gaq duidui-eu mae. Aerkhawf, mirkhanq zaqdeuq aqyawf-euq lafov teq-eu yawhuiq yawmanr deuq-anr maqghaqler-eu baqdanae, Daqyeqlar-anr nyaef-aer nae arlaqjaqshir kuv-anr yanyaef anr-euq mae lawr. Nawq-anr maqngeur uqduq maqtaq-eu tiq ghaq jawr nga, Yurdav tsawrhaq laer cafgaq ngaejawr-aq, Sanqpaq nuima davler-euq mae. Khoerghaq Daqyeqlar laer aqyawf maqsiq nya-a lawr. Teu-eu baqdanae yawkawr ma nyaef lef-awq laer, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr ma laer nuima paer paer khaq-euq mae lawr. Aerkhawf, nyaefkeuv lef-awr arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr laer ghae nga, aqyawf gaq duidui-eu aqyawf nae ciqgor taq-euq, aqyawf nuikhanr shir duidui-eu Daqyeqlar-anr zaqler lawr nga lawr. Aerkhawf, aqyawf nuima cawv duidui-eu lafkhoer, ngoer duidui-eu lafkhoer, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr ghae mae lawr. Nyaef-anr ghae nae arlaqjaqshir kuv larghov piqtaeq ghae mae lawr. Uqcif taw tawle ngae, piqtaeq ghae ngaejawr-aq, uqcif mirlanr maqyuf khavle-a jeq lawr Sanqpaq. Uqcif mirlanr maqyuf khavle-a jeq Sanqpaq. Daqyeqlar-anr noeq-eu, Daqyeqlar-anr gaq-eu, ngoer ngoer-aer ngoer bya ma laer aertaq mae lawr Jarlif lafkhoer. Nishawq uqbya byalar ngaejawr-aq, yawkawr ma-aer arlaqjaqshir kuv-anr haw-ir mae lawr. Haw-ir-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-or laer kur-ir mae lawr. Kur-ir ngaejawr-aq, ngar jawr ma Sanqpaq-or laer aernaeq mae lawr Daqyeqlar. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer janrnya-eu mae lawr. Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae Daqyeqlar-anr cawba-eu mqtav ghaqkhaer oekeuv mae lawr. Ngar jawr ma Sanqpaq-or jeq ngar tiqjeq maqghae-a. Aqda Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer bi oe-awr nae, arlaqjaqshir-euq khaqmae piqtaeq jir-euq baqdanae, arlaqjaqshir ngaq-anr tiq mawr maqkawv lar laer, uqcif mirlanr arlaqjaqshir nae yuf bya ngae, aqyawf-anr tiqjeq maqjanr nya lawr. Or, Miqyaer-euq tsawrhaq-or dovlar-awq laer aer nae, tiqpov taef-aer sheuqdov laf-ir-euq mae lawr. Sheuqdov laf-ir ngae, Daqyeqlar-anr muir-euq tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf, paeqyaq maqyaq-aer nyaef-anr ngae, tavtav-aer mirtsa jir maqga tuvni arlaqjaqshir kawv dzaq jir-eu mae lawr. Aqyuif nyir deuq-or, heu-aq, Daqyeqlar jawrpaw jawr-eu Miqyaer, Daqyeqlar-anr guiqlanq bif-eu mae. Daqyeqlar jawrpaw jawr-eu Miqyaer, Daqyeqlar-anr kakhof-euq mae. Daqyeqlar jawrpaw jawr-eu Miqyaer, Daqyeqlar-anr bae cawba-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oekeuv-awr nae aqyawf-anr cawba-euq gar yamawr mae lawr. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq aqjox-aer dawqgaq par ka nga. Ngar uvlanr-eu mirkhanq jawr-eu tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf, Daqyeqlar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-anr uqduq yatanq mae laer dawqgaq par ka-euq mae lawr. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr sarjax zif lafkhoer yawdaef daef ngaejawr-aq, Miqyaer-anr sarjax zif lafkhoer uqduq tanq ngaejawr-aq, aqdui jawrpaw jawrnaeq laf-eu Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr bae guiqlanq biflaf-euq mae. Aqdui-anr jawrshar bidov naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr bidzaq bidawr daef naeqlaf-euq mae lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Jarlif-anr gar aryamq yawnymr nymr-aer ghoe nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui jawrpaw jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui jawrpaw jawr-eu Sanqpaq Miqyaer-aq ghaq khavdzaeq-eu ghaq yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer, iqnan muiq aryamq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.